Сәлам һеҙгә, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Эфирҙа Өмөт күпере радиостудияһы. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙы беҙ халҡыбыҙҙы үтә лә ныҡ борсоған аҡса мәсьәләһенә арнайбыҙ. Аҡса, хәҙерге ваҡытта уның ниңә тәғәйенләнгәне берәү өсөн дә сер түгел. Аҡса ярҙамында ҙур-ҙур йорттар төҙөлә, автомобилдәр һатып алына, һәм кешеләрҙең көндәлек кәрәк-ярағы аҡсаға алына. Һәм шул уҡ аҡсаға ҡорал яһала. Шул уҡ аҡса кешеләрҙе бер-береһен үлтерергә этәрә. Хәҙерге ваҡытта барған һуғыш байлыҡ һәм аҡса өсөн ҡыҙыҡҡанлыҡтан туа. Дуҫтар, был ни хәл? Аҡсаның ни өсөн шундай көсө бар? Ни өсөн ул бер үк ваҡытта файҙалы ла, файҙаһыҙ да? Минең ата-әсәйем бәләкәйҙән үк аҡсаларына минең өсөн аҙыҡ кейем һатып ала торғайнылар. Һәм был маҡтауға лайыҡлы эш. Бына тап ошо уҡ хәлгә оҡшаған икенсе ваҡиға. Америкала йәшәгән бер ғаиләлә ата менән әсә кеше бик ярлы булалар. Улар үҙҙәренең балаларын аҡсаға һатып, урынына йорт һәм автомобиль һатып алалар. Дуҫтар, әйҙәгеҙ, беҙ ошо мәсьәләгә яуапты бынан яҡынса 2000 йыл элек яҙылған Изге Инжил китабынан уҡып үтәйек. Ғайсаның изге рәсүлдәренең береһе изге яҙмала бөтә яуызлыҡтың тамыры көмөш яратыуҙа тигән. Көмөш яратыу тигән һүҙ аҡса яратыу тигәнде аңлата. Һәм бына тап ошонда был мәсьәләгә яуап яҙылған да инде. Эйе, дуҫтар, бөтә яуызлыҡтың тамыры көмөш яратыуҙа. Кешеләр аҡса яратҡанлыҡтан тотош илдәрҙе һуғышып баҫып алалар. Йорттарҙы талайҙар, урлайҙар, үлтерәләр. Һәм быларҙың барыһында ла аҡса ғәйепле булып ҡала. Әммә бына ошо уҡ аҡса ярҙамында бөгөнгө көндә етем балалар өсөн дөйөм ятаҡтар төҙөлә. Ә быларҙың ашарына аҙыҡ, кейенеренә кейем һатып алына. Шул уҡ аҡсаға бәләгә юлыҡҡан илдәрҙәге халыҡҡа медикаменттар, аҙыҡ-түлек һатып алына. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, ошо миҫалға килтерелгән ваҡиғаларға йомғаҡ яһап үтәйек. Шулай итеп, бер үк аҡса ярҙамында яуызлыҡ та, изгелек тә яһарға мөмкин. Тимәк, буштан-бушҡа аҡсаны ғәйепләү урынһыҙ. Ҡәҙерле радио тыңлаусылар, беҙ һеҙгә ысын күңелдән шуны әйтергә теләйбеҙ. Аҡсаға ҡомһоҙ булыуҙан һаҡланығыҙ. Ә киреһенсә, етем ҡалған балаларға, тол ҡатындарға, ярлы ябағаға аҡсалата ярҙам итегеҙ.
Һәм һеҙҙең изге эштәрегеҙ ерҙә ятып ҡалмаҫ. Улар йөрәктәрегеҙгә шатлыҡ бәхет булып кире ҡайтырҙар. Сөнки беҙҙең күктәге Аллабыҙ изгелектең, мәрхәмәттең атаһы. Ул һаран бай кешеләрҙе хупламай, ә киреһенсә, уға изгелекле кешеләр кәрәк. Ә хәҙер туғаныбыҙ Сәлим һеҙгә үҙе яҙған йырҙарының береһен тәҡдим итә. من غيرك يهتم بأمري، من غيرك بملء وغمري، من غيرك مديون له بعمري، من غيرك يا حبيب الروح، من غيرك أكون وياه، من غيرك ياخدني معاه، من غيرك قلبي هواك، من غيرك يا حبيب الروح، من غيرك أقول له حبيبي، من غيرك يكون لي نصيبي، من غيرك شفاني طبيبي، من غيرك يا حبيب الروح. زيك فرح لي قلبي، من زيك نور لي دربي، من زيك زين لي حبي، من زيك يا حبيب الروح، من عنده بلاقي أمان، من عنده بعطيني حنان، من عنده إلي رضوان، من عندك يا حبيب الروح، وبقربك بلاقي سلام، بقربك بشعر بوئام، وبقربك أحلى الأنغام، بقربك يا حبيب الروح. Дуҫтар, ошоноң менән беҙ үҙебеҙҙең радио тапшырыуыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Һәр теләгән радио тыңлаусыға бушлай дини китаплар, брошюралар ебәребеҙ. Хаттарығыҙ аша беҙ һеҙҙең менән яҡынданыраҡ танышырбыҙ. Беҙ һеҙҙән хаттар көтөп ҡалабыҙ. Беҙҙең адрес: Башҡортостан, Өфө ҡалаһы. Индексыбыҙ 45-01-06. Абонент йәшеге 157. Өмөт күпере студияһына. Ҡабатлап әйтәм, беҙҙең адрес: Башҡортостан, Өфө ҡалаһы. Индексыбыҙ 45-01-06. Абонент йәшеге 157. Өмөт күпере студияһына. Һау булығыҙ, дуҫтар!